Addicts khan tu hoile mane extraordinary manu khan ase. Ekbar sightseeing jabo bole bacha khan ke uthai kena yate jaga pongchi loa piche te ama khan yate thaka khan pra he ta khan ke sai loi. Limited knowledge about addiction is the main reason for stigma. How long do you plan to go, sir, when it comes to this profession? Bishi dukia family pra aha khan ke tu free treatment di ase. Hornbill TV finally Operation Salvage laga founding father, six councillors aru ekta chaplain ke finally log pai loise. Aru yate mohan laga founding father David Lungalang hoile bi olop din bimar thaki kena mohan ke join kurile napara, inia thaki kena olop din piche te mohan itu documentary karne shoot kura to olop to pause kura lagi jaise, hold kura lagise. Finally tai bi health to recover kura nishina Hornbill TV ke aru bi mati kena mohan tai khan laga rehab center to thik kineka hoi kena jai aru what makes this rehabilitation center different from the other centers, itu la hoile bi kotha koine jabo. Hoile bi first of all mohan yate David Lungalang ke kotha nakura agere mohan olop din agere yate ahine buhia to recovering addicts khan ke bi kotha koise. To tai khan pra yate tai khan laga founding father to kineka alag ase koi kene koa to bishi morom pra tahan ke approach kuri koise aru mon bi lamba ase koi kene janaise. Hornbill TV ke join kuri kena itu rehabilitation center laga opor te kotha kuribo karne yate buhia karne thanks di ase. Aru apni mohan ekta first janibole mon ja to apni itu rehabilitation center to thik ki nimite khulia laga ase? Aru mohan ekta national worker koile to ajikali to bishi ekta mentality thaki jai. To moi apni ke ekta direct question hudibo mon ja to apni itu business mentality pra khulia la ase na, na ekta vision, ekta burden thaki kena itu rehabilitation center khulia laga ase, sir? Operation Salvage 2003 te start kurise. Drug users, alcohol users khan laga life save kuribole nimite. Starting time te tu hoile mane ama khan users khan ke bosti te kiman jon khai ase, ama khan list out kuri kena ama khan tai khan ke jama kuri loise. Ama khan tai khan ke jama kuri loi kena kineka Operation Salvage tu sustain kuribo bole, ekta self sustaining community banabo bole ama khan decision loi kena national workers khan pra hi voluntarily ama khan spearhead kuri kena kam kuri ahishe. Kam suru hua time te church pra hoile bi itu tu part of church ministry ase koi kena ahishe. Aro ama khan voluntarily inika kam kuri aha humai te NSCN GPRN pra bi recognize kurishe. Inika hoi kena ama khan suru time te hoile mane ama khan drug users, alcohol users, ama khan staff khan sob milai kena thakibole nimite nijor ghor banaise, fencing banaise, aru khabole nimite bi ama khan bahar te jai kena he kam kuri. Ama khan family logote 1 taka bi fee lua nai, chawal 1 kilo bi mangya nai. Ama khan nijor self sustain kuri kena inika starting time te tu inika ama khan cholai kena ahishe. Apni itu rehabilitation center khulia time te, how was Nagaland back then when it comes to the context of drug users in 2003 shuru kura time te? Itu time te tu drug users khan logote discrimination to bishi thakishe. Bosti manu pra dhuri kena murai dia laga bi thakishe. To itu tu addiction tu hoile mane ekta disease ase. Takhan ke proper treatment nadile to nohobo. Aro sir, itu karne mohan ekta curiosity, aro mohan yate ahia time te manu bishi bhag to janibole mon ja to ekta NSCN IM pra run kura la rehabilitation center to dusra rehabilitation center pra kineka alag ase? Dusra center te to voluntarily aha khan ke nohoile mane takhan admission naloi. Hoile bi ama khan logote loile involuntarily family pressure pra, community pressure pra, department laga pressure khan pra aha khan ke bi ama khan to treatment kuri ase. To ama khan treatment kura time te voluntarily aha, involuntarily aha, itu khan laga result sa time te voluntarily aha khan hoile bi ami bi change hobo koi kena ahishe, takhan counselors khan pra he ami ke help kuri kena takhan la support pra ami new life ekta paishe bole takhan recovering addict khan pra bi ama khan logote enika mili kena kam kuri ahishe. Involuntarily aha khan tu hoile mane ahi kena beginning te tu hoile takhan resentment te thake. To counselors khan tu tate extra effort dibole lagi jai. Aro result tu compare kuri kena sa time te involuntarily aha khan ami ke enika family pra pressure dia nai koile to, community pra pressure di kena enika ahi kena treatment kura nai koile to, ami ke tu enika life tu pabole thaka nai koa laga ama khan etu result tu dikhi pai. Aro sir, apni tahan ke rakhia laga duration tu kineka thake? Ama khan logote tu hoile duration nai. Etu takhan laga recovery upor te ase. Duration rakhishe koile to bishi manu days se counting kuri kena thaki jai. To etu nimite ama khan duration narakhe. Kiman deri thakibo, nijor laga recovery upor te ase. All right. Sir, to aru ekta involuntarily ahia la bi thake koina itu rehabilitation center te. To what are the ways they are brought? Kunba to hunia hisab hoile to ghor pra hi uthai ne ahe. Kunba to parents khan tahan ke misa koi kene friends khan ke log pabole ahe na sightseeing loi jabo koi ne ani diye koise. To itu ways khan hoile bi ekbar olop koi dibo yate laga center te to. Parents khan hoile bi bacha laga life tu morom hua nimite kunba tu itu khan ke bi ekbar sightseeing jabo bole bacha khan ke uthai kena yate jaga punchi loa piche te ama khan yate thaka khan pra he takhan ke sai loi. Aro kunba tu hoile mane family logote cooperate na kura khan ke tu ama khan jai kena pick up kuri thake. To pick up kura tu hoile mane ama khan tai khan ke hurt na kuri kena itu kinika hoile mane ama khan treatment center te punchi lobo, itu ama khan dimag lagai kena tai khan ke bhal kuri kotha kuri kena ama khan jaga te ani kena treatment kure. Sir, to ekjon yate rehabilitation center te punchi jaise koile tai la recovery la process to kinika jai? Manu tu change hoise koile mane lukabole napare no. Bura hobi, buri hobi, change hobole mon hua khan to sob change kuribole pare to. Etu nimite ama khan change hua laga to ama khan tai khan pra ami change hoise bole nakoile bi tai khan laga behavior ama khan etu sai kena he etu tu staff khan, oh, tai laga recovery tu etia tu thik ke jai ase sai kena etu tai khan ke recovery tu bhal kuri jai ase koile mane ama khan ek bar tu leave on trial basis pra he ghor te 14 days nimite pathai. Ghor te 14 days patha time te tu Sunday tu ghor te buhibole ase. Etu nimite ji hoile bi church te tu Sunday tu attend kuribi koi kena he ama khan pathai. Tai khan ke patha time te tu yate tai ke jabole nimite ekta guarantor lage. Confinement te thaka manu he guarantor kuribo, aro tai 14 days tu tai leave on trial jabo. To ama khan leave on trial ja time te church manu khan logote ekta format pathai. Itu yate pra tai khan ke kiman ama khan input dise, itu tu church manu khan ke evaluate kuribole di thake. To enika hoi kena church manu khan pra bi, family manu khan pra bi, tai laga recovery tu etia tu satisfied ase koile mane, center te ahi kena 14 days internship thaki kena tai khan ke discharge di thake. Apni laga belief khan hoile bi, you always go back to the Bible, sir. To apni to ki laga hisab pra tai khan ke itu center te hekai thake, sir? Ama khan tai khan ke input dia tu hoile mane 12 steps itu hi tai khan ke hikai. 12 steps laga principle tu hoile mane to seek and do the will of God itu ase. Ja homai te hoile mane nijor laga monjor te birai kena ahishe, hoile bi ami napara hoishe. Etia tu hoile mane Ishwar laga monjor he bicharibo, Ishwar laga monjor he kuribo koa laga ase. Aro mohan etia huni pa hisab viewers khan janibo lage, etia nahudia age te Nagaland Police pra hoile bi DGP Rupin Sharma olop din age te ekta statement, press statement dia toh dawai kha manu na mudu kha manu khan bi Nagaland Police la department khan bi tolerate nakuribo koi kene ekta press statement dia la. Aro etia eneka dawai kha na mudu kha khan hoile bi phat tahan la ways change kuribo lagia la bi koi kene ase. To tade yate Nagaland Police khan hoile bi etu center te 20 jon nishina ahi kene yate recover kuri ase koi ase. To mohan etu la opor te bi hudibo. Department phale pra etia alcohol drug users khan ke, takhan ke treatment lobole enika takhan ke opportunity dia toh bishi khushi ase. Aru ama khan bi etia takhan ke priority di ase. Aru tai khan toh service te thaka manu hua nimite ama khan treatment te hoile bi extra effort di kena tai khan ke tu ama khan counseling di ase. Alright. Sir, to usually moi bishi important ekta hudibole mon thaka funds khan, aid khan to kote pra ahe, aru higher office NSCN-IM laga higher office pra hoile bi modot khan ahe na nai, sir? Aru yate aha khan bi fees khan to kinika charge kure, aru mohan ek rati yate buhi na sa to tahan ekta sobji paka to moi age poila bi koi dishe, hoile bi yate recovering addicts khan nijor pakai. To mohan tahan la mess te jai kene paka sa la hoile bi ekta meal te hoile bi potato hoile bi in terms of 10 kgs hoile bi one meal pakai ni kina, sir? To apni khan funds khan, aid khan hoile bi kinika manage kuri ase aru fees khan bi kinika ase, sir? NSCN GPRN pra bi ama khan ke food stuff etu tu ama khan ke modot di thake, aro family pra bi, community pra bi ama khan etu laga support loi kena takhan ke ama khan treatment di ase. Yate ama khan bishi dukia family pra aha khan ke tu free treatment di ase. Aro para manu khan nimite tu hoile mane ama khan fees koa tu hoile categorize kurishe. Usually ekta family, ekta society to addict ekjon ke kinika sabo lage aru kinika treat kuribo lage? Etia addiction problem te sa time te denial and stigma continued to be a big challenge in the fight against addiction. Alcohol and drug users are too far in denial to admit that there is a problem because of the stigma that is still attached to addiction. To etia society te stigma thaka tu ki nimite ase koile mane, limited knowledge about addiction is the main reason for stigma. Etu nimite ama khan users khan ke treatment kuribole, prevention lobole, etu nimite ama khan etu removal of stigma etu tu bishi joruri ase. How long do you plan to go, sir, when it comes to this profession? How long do you plan to go? Ishwar he kiman lamba etu world te rakhi dibo. Ami laga morom etu tu addicts khan logote hodai thakibo. Acha, sir, aru ekta etia janibole mon jai, apni addicts khan karne morom koa tu, etu morom tu kinika ahia la ase? Did you see something or how did this affection towards addicts start, sir? Ama khan takhan laga kha lua te sai. To ama khan manu tu change hoise koile mane sobse badmas wala he sobse bhal hoi jai. Etu dikhi paise. Ami etia tu hoile mane kuri kuri kena etia tu tired hoi jaise. Etia tu Ishwar he kiman deri ami ke jinda rakhi dibo, recovering addict khan hoile bi etia tu Ishwar laga monjur he kuribo koa laga recovering addict sathi khan bishi log paise. Etu nimite etu laga tai khan laga bhal, tai khan laga potential etu dikhi kena etu addiction tu ekta bimar ase. Tai khan ke etu bimar manu nishina aman ekta unconditional love etu thaki kena he sabole laga ekta bimar ase. Alright, sir. Lastly, mohan ekta janibole mon ja toh, society ke ki laga message dibole mon ja ase, sir, as a person who has been running this center since 2003, what message would you give to the society? Addiction is a disease. It is preventable, it is treatable. Addiction itu tu hoile mane, addiction is like a tree, addiction has roots. Amakhan root cause of addiction tu ki ase? Tate amakhan focus kurile bhal. Symptom te he focus na kuri kena. To if we focus on the root cause of addiction, we can eradicate addiction from Naga areas. Thank you, sir. Thank you for speaking to us. You want to add anything else? Thank you. Thank you. Sunday school te bishi joruri lagi ase educate kuribole. Involuntarily aha khan toh anger khan bi thake bishi bar, not towards us but towards their family members. Because here counseling khan te loha time te tahan mostly they share that they used to sit and they used to have this their substances with their friends. I think we need to seek help for mental illness. That's very important.